Bonn apremidi e byenveni pour swiv nou bilten midi edmi pour sa Mardi, le 4 Mars. Dan bilten apremidi, dan Lasanble Nasyonal bomaten, le de dirizan dan Lasanble ti premye pour donn zot repons lo diskour Leta Lanasyon ki Prezidan ti fer Zedi pase. Aletranze, pe annan plis konsern lo kondisyon lasante Lepap François. Annou vwar bann nouvel an detay. Dan son diskour lo ladres Leta Lanasyon par Prezidan Ramkalawan, dirizan zafer gouvernman dan Lasanble Nasyonal, Bernard Georges, ti donn en kontrandi lo sitiasyon ki ti konfront ladministrasyon LDS ler i ti ariv o pouvwar an 2020. La, Msye Georges ti fer en konparezon ant sitiasyon an 2020 ek 2025. I ti donn en bon pe legzanp, parmi ti annan sitiasyon finansyel pei an 2020 e 4 an pli tar. Enn parmi bann pli gro febles dan sa diskour, se en mank vizyon kler lo ki direksyon nou pei pou pran dan lefitir. Diskour en prezidan ki met plis lanfaz lo bann benefis a kour term, bann mezir administratif, san ofer okenn plan, pa en diskour lo leta nou nasyon. I pa reflekte sirkonstans ki nou nasyon pe pas ladan, Mr Speaker. Ou bezwen admet ou'n asiz obor Prezidan, e mwan mon krwar ou menm ou bezwen demann ou lekor kwa ki fer li dir sa bann keksoz ki in dir. Prezidan i plito servi son diskour pour atak son bann oponan politik, kre divizyon e blanm lezot pour tou problenm dan pei. Me annou regard larealite anfas. Prezidan pa oule adres bann size ki pe preokip leta nou nasyon, akoz i konnen in fail pour li deal ek sa bann size. Mon ti war Ombudsman dan galeri, i osi byen proud met son lanmen lo son leker, letan Lim Nasyonal pe zwe. Mon ti a kontan demande, oli sa lenvestigasyon ki Ombudsman e Human Rights Commission i sipoze pe fer lo sa rayot ki ti arive dan prizon, Mr Speaker? Eski sa bann fanmir pa deserve en larepons? Eski leta nou nasyon pa enn ki demontre ki ler bann lenstitisyon i pran bann responsabilite, zot devret delivre lo la? Sa sitiasyon latak gas par en pe partou, dan lakour, dan bann lekol. Oli sa lenvestigasyon ki Prezidan ti promet nou in sipoze ganny fer? Oli rezilta pour montre ki zot in pran aksyon avek bann ki sipoze responsab? Nanryen, nanryen, nanryen menm. La, nou ti pe tann alleged kidnapping. Senm panik partou dan bann kominote. Ankor enn fwa, oli? Eski nou Prezidan napa nanryen pour dir lo la? Eski i an kontrol pei? Eski sa ki pe pase dan pei pa konsern li? Dirizan lopozisyon, Sebastien Pillay, pa'n termin son repons akoz Speaker Mancienne in aret li anviron 30 minit dan son 45enm minit ki ti annan pour koze. Sa apre ki a plizyer repriz, Msye Mancienne in demann li pour pa fer bann lakizasyon personnel. E dernyen ki in fer avan ki Speaker i aret li, in dir ki Prezidan pe enterfer dan tou lenstitisyon Leta ozordi, e la i ti donn legzanp dan zidisyer. Annou konpran konteks tou bann desizyon ki ganny pran ki pase devan Lakour. I paret mwan desizyon i bezwen ganny vetted par Prezidan li menm avan i pase. Prezidan ki pou deside lekel case ki pou pas Ankour oubyen non. E si i annan case ki annan posibilite compromise son gouvernman, Prezidan i rod fason pour li delay. Nou konnen sa pe... Onorab, mon pe termin ou diskour la. Wi, e si zot pa kontan, zot kapab sorti. Onorab, ou'n fer tro bokou lakizasyon personnel ki mon'n dir ou pa fer. Mon pe termin diskour lopozisyon, Leader Lopozisyon, si i pa kontan, i kapab sorti dan lasal. Yes, ki ou point of order? Mon Leader Lopozisyon dan Lasanble Nasyonal e mon annan privilez konman en Leader pour reponn diskour Leta Lanasyon Prezidan. Ou'n pran ou en patant konman Speaker pour ou ankoler e vin emosyonnel ler mon atak Prezidan, ler mon atak bann aksyon ki pe pran. Me mon krwar in ler pour ou pran mon plas e fer mon diskour pour mwan, akoz then i ava bann keksoz. Ou pa kapab fer bann alegasyon ki napa zistifikasyon lo Prezidan, lo bann size ki kont lalwa, ki akiz li konmsi i pe fer en keksoz ki kont lalwa. Nou pou retourn lo enn de size Lasanble en pti pe pli tar. Antretan, pour mark Lazournen Enternasyonal Obezite ozordi, Minister Ledikasyon in anmenn klinik pli pros avek son bann travayer. Zot in ganny sans fer plizyer tes e bann dimoun ki ti la in kapab apresye bann difri lokal e osi bann pti manzay. Dan son lentervansyon, Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, in dir ki sa aktivite i form parti sa progranm Aret Obezite, sa ti konmanse 2 an pase e ki i dir pou kontinyen. Sa progranm Stop Obesite i en progranm ki ti lanse an Oktob 2023 par Prezidan Larepiblik, Prezidan Ramkalawan. E apartir la, nou ledikasyon, nou'n angaze avek sa proze, akoz nou war, si nou target bann zanfan, nou progranm lasante pou vin en realite. Donk, nou pa'n esper zis obezite. Dan lekol, ansanm avek Minister Lasante, nou'n anmenn en progranm pli konplet lo lasante ki kouver lezot laspe. Par egzanp, ki kouver, dizon, legzersis fizik, ki pou fer bann lezot awareness, ki kouver osi lasante mantal, lasante reprodiksyon, akoz nou anvi met tou sa ladan en package. E stop, e sa kanpanny obezite, i dan sa kanpanny osi, sa gran progranm, ki fer ki ozordi, letan ou al dan bann lekol, lekol i annan en progranm lasante ki konplet. E nou, pour nou, sa in en sikse, akoz nou annan prezan dan bann lekol en progranm lasante ki konplet. Zis en pti koreksyon avan sa, pli boner nou ti'n koz lo dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Sebastien Pillay, ki ti'n dir ki Prezidan Wavel Ramkalawan pa'n koz lo vre Leta Lanasyon ler i ti pe donn son larepons lo sa diskour ki Prezidan Ramkalawan ti fer Zedi pase. E in dir ki Msye Ramkalawan ti plito senm divizyon parmi lanasyon e ki sa diskour lo Leta Lanasyon i mank vizyon kler direksyon ki pei pou pran alavenir. E dan son diskour lo ladres Leta Lanasyon par Prezidan Ramkalawan, dirizan zafer gouvernman dan Lasanble Nasyonal, Bernard Georges, ti donn en kontrandi lo sitiasyon ki ti konfront ladministrasyon LDS ler i ti ariv o pouvwar an 2020. E la, Msye Georges ti fer sa konparezon ki nou ti'n dir ant sitiasyon an 2020 ek 2025, e i ti donn en pe legzanp parmi ti annan sitiasyon finansyel pei an 2020 e 4 an pli tar. Le 24 Oktob 2020, ler ladministrasyon Ramkalawan ti vin o pouvwar, dan kont gouvernman dan Labank Santral ti annan 14 milyon dolar. Le 4 Mars 2025, selman 1600 zour pli tar, Bidze 2025 in balanse, rezerv dan Labank Santral in grandi par 200 milyon dolar, swa par 45 poursan, pour ariv 720 milyon dolar. Stok det in redwir par 20 poursan e Sesel in sorti lo blacklist e in ariv lo grey list, lo semen white list. Tousala, Mr Speaker, malgre ki nou ankor pe pey santenn milyon roupi konpansasyon delo Lanmizer, PUC Praslin, fungus ek lezot ankor. Le 24 Oktob 2020, ler ladministrasyon Ramkalawan ti vin o pouvwar, Air Seychelles, nou laliny aeryen, ti ater avek det plis ki 150 milyon dolar. Le 4 Mars 2025, selman 1600 zour pli tar, problenm in rezoud e Air Seychelles, atraver aksyon gouvernman e bon zestyon son CEO ek management e sakrifis son travayer, in repran son servis lo en nivo rezyonal anba en det soutenab e pe menm konmans fer profi. Le 24 Oktob 2020, ler ladministrasyon Ramkalawan ti vin o pouvwar, Libreri Nasyonal ti'n fermen, batiman Carnegie ti'n vye e bezwen reparasyon, e Lopital Logan La Digue ti'n pas son sell-by date. Le 4 Mars 2025, selman 1600 zour pli tar, Libreri Nasyonal i nef e modern, batiman Carnegie in relev Laveni Lendepandans, La Digue in fini ganny Lopital St Mary's e pe al ganny en por ensi ki en lekol nef. Lo kote spor, lekip PLS Hawks i konn en lot viktwar dan lig pour bann zonm premye divizyon. Sa apre ki zot fer tonbe nouvo lekip dan lig Anse Etoile dan zot match yer lo Victoria Gym. E menm si sa lekip sorti Nor Mahé ti premye pour ouver skor dan premye kar, se Hawks ki ti domin keksoz la atraver bann zwer tel parey Darius Adam, kot zot ranport sa premye kar 26 lo 9. E dan dezyenm kar, Hawks ti totalman domin keksoz, kot la zot fer konte en pe plis basket pour zot fini an tet lo skor 50 lo 12. E dan trwazyenm kar, Anse Etoile ti annan en pe plis rezistans, me domaz skor ti'n kit zot en pe. E dan sa enn kar, Hawks ti met li 18 pwen e Anse Etoile zot ti met 16 basket. E dan dernyen kar, ti en kestyon kantite ki Hawks ti kapab mete, me ankor dan sa dernyen kar, nou vwar en lekip Anse Etoile ase determinen, kot zot skor 15 pwen, tandis ki Hawks zot skor 19 pwen, e pour zot fer viktwar 87 lo 43 alafen sa rankont. E zisteman, nou ganny reaksyon lantrener PLS Hawks, Guy Hall, sa apre sa match. Mon ase satisfe pour sa skor ki'n fini, lefe ki nou'n zwe en charity match Sanmdi, nou zwe en game ozordi e nou annan en game ankor Vandredi, fer nou trwa game dan 7 zour. So, nou pa ti pou ekspekte plis ki sa, akoz nou bezwen rezerv en pe pour game Vandredi. So, overall, sa skor i ase normal, konsidere ki nou pe zwe nou trwa game dan 7 zour. So far, i pa tro mal, nou'n perdi nou senk game lig so far, e sa dernyen game Vandredi a deside ki nou pozisyon nou pou ete dan lig pour sa premye round. But otherwise, mon ase satisfe, nou a gete dezyenm round mannyer i ale. Selman nou annan en bon pe travay pour fer, konnen ler ou zwenn en nouvo lekip, pour met sa nouvo ideas ki ou annan, i pa pran en zour, i pa pran de zour, but so far so good. Nou'n ariv alafen nou bilten milye lazournen pour lapremidi. Mersi pour swiv. Pas en bon apremidi.